Tuni tâk maicham le lupkuan pauchapna Bible châng i sim ding uh i doite lua hile, Timothi kiang ah sawlchâk Paul in a lekhathot panina, bung 3-na, châng 1 a pat châng 9 kikâl sim hitiu. A thupi ah chun, i thupi ding un, hun nunung lam ah Pathian ngaisak lona tung ding ti ahi. Timothi thot nina bung 3 châng 1 a pat châng 9 kikâl sim hitiu. Zia hi he ta'n, ni nunung ate chun hun haksa tak hung tung ding ahi. Mite chu amau bep kihepite, dangka ngainate, kiphatsakte, lochalte, mi hosiat chingte, nu leh pa thumanglote, kipâkna châng helote, thianglote, hepina pianpi neilote, kihochampi theilote, mi gensiat hatte, kisûm theilote, mi huhamte, phatna doilote, zuauhatte, thunung ngaitualote, kimisakte, Pathian hepi sâng ah ama leh kinoptelna ngaina zawte, pawlam bep ah Pathian ngaisak, himaleh a thilhitheina taksanglote hi ding ahiu. Zia gual mite chu kiheisan in. Zia gual mite chu insung ate lût ah numei ngolte sâl ah man sekte chu ahiu a, amau chu a gitlonau in a chup, nopna zosia a puimang, ziltil a um zing ngal ah thutak hetdawna nei theilote ahiu. Jannes leh Jambres te'n Mosi a kilanpi gual uh khan, zia mite hinle thutak chu a kal sek ui. Lungthim buaksa ginna lem nei mi ahiu hi. Ahinla, masawn zing pua'n au. Zia mi panite gual ah khan a ngolnau chu mi zosia mu in hung kilang ding ahi. Lalpa'n a thuhing i sim lat zosia i chan chiat in mal ei sawmpiak ta hen. Pauchapna nei tiu. Lalpa, tuni tâk a maicham leh lupkuan pauchapna ah ka thupiu hun nunung lam ate Pathian ngaisak lona tung ding ti nangma'n lei gen gual ah a la tung ta leh tu hun ah le tung leh tung kit ding tiang ah Lalpa thilte a um a, himaleh nangma'n la chate hi la zangaina lei pui gâlkai zel a, tuni hunte lei piak ziakin le la kiang kipâk in kipâk thu ka gen uhi. Nangma'n hun nunung lam ah nangma ngaisak lona tam deu deu maleh keimau la cha, la tatdawsate hin nangma ngaisak deu deu thei dingin, nangma'n ka chan chiat ua la thu ka sim lat tâkteu leh tu ka hun gen dingteu hung malsawmpiak kit a, tuni tâk hun mantam lei piakte hedok thak kit a, nangma ka lungsiatnau leh nangma lei hepina leh keimau'n ka hepinateu hung kilang sêm a, la lopina â ding ah Lalpa, ka hinnateu leh ka thilbawlteu nangma'n ei umpi a, ei kithuapi a, ei lawtin dingin tin la panpina thak a don in, ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Hun nunung lam ah Pathian ngaisak lona tung ding ti ah sawlchâk Paul in Timothi kiang ah a la gen, tu hun ah le tung zing, ziate hun nunung ate hin Pathian ngaisakte sâng ah amau kihepite, dangka ngainatnate, kiphatsaknate, lochalnate, mi hosiat chinnate,